Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero Ambuye Yesu akutikodola kuti tilingalire za tsiku la Ambuye, of the day of the Lord. Tsiku limeneli lidzabwera ndithu. Tsiku lina lili nkudza limene zonse zidzatha pasi pano padzachoka ndilo tsiku. Nyimbo zimaopsa koma this is the reality of our life. Why? Chifukwa tili mulungu omaliza wa chaka cha chipembedzo. Lero ndi tsiku lachiwiri pa 28 November chaka cha 2023. Mmawa toyamba tiva Danieli akumasulira maloto. Anaona ufumu wamphamvu, chinthu chimene chinamangidwa kenako chikunyenyeka, kamvuluvulu akusasula, kumutsimikizira mfumu kuti ufumu uliwonse pasi pano odzatha, ndipo ufumu umene sodzatha ndi wa Yesu Khristu wokha. Moyo odzatha, chuma chidzatha, mphamvu zidzatha. Daniel akutikumbutsa. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Apathias Ndanga kuchokera ku St. Barnabas Dwangwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo imene ikuchokera m'bukuso la Daniel. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Pamene tili pansi pano, tizimba nyimbo yotamanda ndi kumlemekeza Mulungu mpaka muyaya. Ndipo mawu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 21 ndi meya 5 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la mneneri Daniel mutu 2 ndi meya 31 kulekeza 45. Nkulota kwanu inu amfumu mudapenya chowumba chachikulu. Chowumba chimenechi chinali chachikulu ndi chonyezimira kwambiri. Chidayima pamaso panu ndipo chinali chochititsa mantha zedi. Mutu wake unali wa golide wosalala, chifuwa ndi mikono zinali za silva, mimba ndi ntchafu zinali za mkuwa, miyendo yake inali yachitsulo, mapazi anali achitsulo chosakaniza ndi mtapo. Inu mukupenya, mwala udangodzitsakamukira ku phiri, munthu osaukankha konse udadzamenya mapazi achitsulo ndi mtapo aja nkuwatswanya. Tsono chitsulo, mtapo, mkuwa, silva ndi golide uja zonse zidaphwanyikira pamodzi, ndipo zidauluzika ndi mphepo ngati mungu pamalo opunthira nthawi yachilimwe, osatsalapo ndi kanthu komwe. Koma mwala umene udaphwanya chithunziwo udasanduka phiri lalikulu nkudzaza dziko lonse lapansi. Inu amfumu, maloto aja ndi amenewo. Tsopano tikumasulirani malotowo. Inu amfumu, mfumu ya mafumu, Mulungu wakumwamba adakupatsani ufumu, mphamvu zonse, ulamuliro ndi ulemerero. Adayika m'manja mwanu anthu ndi nyama zomwe ndiponso mbalame zamlengalenga, ndipo akufuna kuti muzilamulira zonsezo kulikonse kumene zimakhala. Mutu wa golide uja ndi inuyo. Pambuyo pa ufumu wanu padzabwera ufumu wina wosakhala wamphamvu ngati wanuwu. Padzabweranso ufumu wachitatu, ufumu wake wamkuwa, umene udzalamulire dziko lonse lapansi. Ndipo padzakhala ufumu wachinayi, olimba ngati chitsulo, monga momwe chitsulo chimaphwanyira ndi kuwononga zinthu zonse. Ufumuwo udzaphwanya ndi kuwononga mafumu ena onse aja. Monga mmene mudaona kuti mapazi ndi zala zake zinali za mtapo osakaniza ndi chitsulo,
ndiye kuti ufumuwo udzakhala ogawikana, komabe udzakhala ndi mphamvu pang'ono chifukwa cha chitsulo chija. Monga zala zakumwendo zinali mtapo osakaniza ndi chitsulo, ndiye kuti ufumuwo mbali ina udzakhala olimba, mbali ina udzakhala ofoka. Monga mmene mudaonera kuti chitsulo chidasakanizikika ndi mtapo, chonchonso anthu adzasakanizana, ndipo sadzagwirizana kwenikweni, monga momwe chitsulo sichingathe kusakaniza bwino ndi mtapo. Pa nthawi ya mafumu amenewa, Mulungu wakumwamba adzakhazikitsa ufumu umene sudzawonongeka, udzaphwanya ndi kuwatheratu mafumu ena onse, ndipo ufumu okhawo udzakhala mpaka muyaya. Limeneli ndilo tanthauzo lake la mwala uja, umene udaona utangotsakamuka kuchokera ku phiri, munthu osaukankha konse, ndipo udaphwanya chitsulo, mkuwa, mtapo, silva ndi golide. Mulungu wamphamvu wakudziwitsani zakutsogolo a mfumu. Ndakuwuzani maloto anu mwatsatanetsatane, ndipo ndakufotokozerani tanthauzo lake lenileni. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 21 ndime ya 5 kulekeza 11. Pa nthawi yomweyo anthu ena ankayankhula za nyumba ya Mulungu kuti adayikongoletsa ndi miyala yokoma ndiponso ndi mitulo yoperekedwa kwa Mulungu. Yesu adati, kunena za zinthu mukuzionazi, masiku adzabwera mwakuti sipadzatsala konse mwala ndi umodzi omwe pamwamba pa unzake, yonse adzayigumula. Anthu aja adamfunsa Yesu kuti, aphunzitsi, zimene zidzachitika liti? Tidzaonera chiyani kuti zili pafupi kuchitika? Yesu adati, chenjerani kuti anthu angakusokerezeni, chifukwa adzafika anthu ambiri m'dzina langa namadzanena kuti, mpulumutsi wolonjezedwa uja ndine, azidzatinso nthawi yayandikira. Amenewo musadzawatsate. Ndipo pamene mudzamva za nkhondo ndi zipolowe musadzachite mantha. Zimenezi zidzayenera kuyamba zaoneka, koma sindiye kuti chimalizo chifika nthawi yomweyo. Yesu adawuzanso kuti mitundu yosiyanasiyana idzawukirana, mayiko osiyanasiyana adzamenyana nkhondo, kudzachitika zivomezi zazikulu, kudzakhala njala ndi miliri kumalo osiyanasiyana, kudzakhalanso zoopsa ndi zizindikiro zodabwitsa mlengalenga. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga taonera kuchokera lamulungu lija dzulo, slowly we are wrapping up the liturgical year. Pang'ono ndi pang'ono tikupita ku malekezero a chaka cha chipembedzo, ndipo Ambuye Yesu lero afuna atuonetse za zinthu zimene zidzachitike. Akuyenda ndi ophunzira ake, akulozerana, kumaona zinthu, ophunzira nkumayamikira kuti taonani mmene adachimangira chikachisichi. Ndikukhulupirira kuti afika tsopano mu Hagio Ziyoni, afika mu mzinda woyera wa Ziyoni, chifukwa to kwa amene mudzachitike komwayi ndi manena chaka ndi chaka tikafika pa mawu awa. I was so surprised ine ndinapangamisa pa phiri la Ziyoni kuti mpanda okhawo, chipupa chomangira mpanda. Kwathu kuno timakamba za njero, matipa, machani matimba, komano ngati munaona basi ya makoporo, chibasi chija chachikulu, kwa amene mmayidziwa basi imene imendapo ka bullets, awandira ziso ali nayo yawo, chibasi chachikulu chimakhala chidina chimodzi. Nthawi imeneyo ndi zimene zinasanjana nkumanga. Nthawi imeneyo amagwiritsa ntchito manual labor, kunalibe za mashina. Anamanga chonchi, tsono anthu amagoma kuti simene monga amagomera anthu pano. Zinatheka bwanji mwala usanjikizana pa chimwalacho, chimwalanso icho pa chimwala chenzake, nkukhala zinthu zolimba. Ndi Ambuye Yesu akunena kuti nyumba zokongola mukuzionazo, miyala mukuona yokongola yolemererayo inasanjikana chonchoyo, sipadzapezeka ndi mwala umodzi omwe pa mwala onzake. Zonsezi adzazisalaza. Ophunzira ake, ali ndi nkhawa kuti ngati chidzagwe ichi kulimba ukuku,
Ambuye zimene zidzachitika liti? Chenjerani kuti anthu asakusokeretseni. Mukadzaona nkhondo, miliri zotere, sinde kuti chimalizocho chafikayi, koma izo ndi zizindikiro zoti tikulowera komweko. Popereka uthenga wa Ambuye Yesu, akufuna ationetse zinthu zingapo zofunikira m'moyo mwathu. While God's presence is found in the temple, especially the Holy of Holies, God is everywhere. Kuti ngakhala anthu amaona kuti Mulungu amapezeka mu nyumba yakeyo, chinyumba chokongolacho, chinyumba chokongoletsedwa bwino. Koma Ambuye Yesu ponena kuti chidzasalazidwa, chidzagwa, akutionetsa kuti chifukwa choti chagwa sizotanthauza kuti Mulungu wasiya kupezeka. God is everywhere. We have a duty to care for our physical houses, physical temples. Komano chifukwa choti Mulungu is everywhere, we must care most our inner building. Mtima wathu. Kodi mtima wathu timaukozekera motani? The Jews gave so much importance to the temple that when it was destroyed, they felt so devastated and thought they had lost God. Kuti chitagwetsedwa chitempere chimenecho chifukwa choti amayikapo maganizo awo onse, amaganiza kuti basi zonse zatani, zonse zatha. Ine ndimati ndifunse kuti inuyo ndine chinthu chimene timadalira mmoyo wathu wonse chikakhala kuti chasokonekera, what do you do when that which you put in life is destroyed? Madalira unsembe moyo wanu wonse usembe wasokonekera. Madalira amuna anu pachina chilichonse, yakusaluni amuna anu, yogula machisa amuna anu, chilichonse mayunitsi bando amuna anu, chilichonse. Mmatani mukamva kuti amuna anu awachotsa ntchito. Mmatani mukamva kuti amuna anu akudwala, matenda akudwalawa atsala ndi masiku 5 kuti amwalira. Mumatani chinthu chimene mmayikapo mtima wanu is attacked. When your faith is attacked, when your peace is attacked, when the things you value most that are destroyed, what do you do? This man afuna ationetsa Ambuye Yesu. Ndeti damva ma reaction. Ophunzira ake ali ndi nkhawa, anthu akufunsa zidzachitika liti. Ayuda it was worse. Chifukwa ina timamva kuti adayamba kutukwana. Iweyo ungamanene kuti nyumba imene idzagwetsedwa, udzaononga nyumba imene udzayimanga masiku 3. Ife tutikuuze sana mchigololo, nyumba imene makolo athu adatenga 46 years kuti ayimange. Iwe ngamati idzaonongeka iwe nkuigwetsa, nkuimanga masiku 3. Ndi otani iweyo? Kodi iwe ngapose kholo athu Abraham analalata. Koma ndonena kuti, what do we do when we hear or we note that which we depend upon is attacked or destroyed? Ena nkutheka timalalata. Timaona zipembedzo zina zimati timenya nkhondo. Ambuye Yesu akuti ngati ma building athu, ngati moyo wathu, ngati chipembedzo chathu, ngati maziko a moyo wathu, ngati business yathu, ngati ntchito yathu, ngati banja lathu, ngati usembe wathu sunamangidwe pa Yesu Khristu, tidzakhumudwa zikadzagumulidwa. In essence is saying chilichonse chimene timachita tizipanga build on Christ. Because Yesu Khristu sagwetsedwa, Mulungu sagwetsedwa, zomanga ndi manja zimagwetsedwa. Nchifukwa yake mulembi wa Salimu ija, Salimu 127, amati ho, ngati omanga nyumbayo sayimanga, oyimanga imbanga chabe. Ngati Mulungu salonda banja lanu, mulonda alilonda chabe. Ngati Mulungu sayenda ndi moyo wanga wenda pa chabe. Ayuda analalata. Ayuda amafuna kumupha Yesu Khristu. We have places of worship, our churches, our chapels today, and they provide us that beauty. They provide us that atmosphere for prayer. We try to make them apt and convenient for worship in order to feel the experience of God, which is very good. Komano, our deepest chapel, our deepest parish, ndi mitima yathuyi. Tikongoletse mitima yathuyi kuti mutuluke zabwino. Nchifukwa chake pogwirizana ndi mawu omwewo, tamva mawu oyamba, mneneri Daniel akumasulira maloto kwa mfumu kuti monga panali zinthu zamphamvu zomangidwa, zoumbidwa, chimodzi ndi chimodzi chinayamba kugwa ndi kuphwanyidwa ndi kunyamulidwa ndi kamvuluvulu dothi lake nkukatayidwa. Ndi mmenenso mphamvu zapasi pano, ndi mmenenso maufumu apasi pano, ndi mmenenso ndalama zapasi pano, ndi mmenenso kutchuka kwa pasi pano kumamasulidwira. What should be clear here nkuti tsopano tiyambe kukonzekera tsiku la Ambuye.
chifukwa monga ambuyesu anawuzira kuti lidzafika nthawi ina iliyonse, inunso inenso sitikudziwa tsiku lake. M'malo momakhala ndi nkhawa ya zinthu zimene zidzachitike, m'malo momakhala ndi mantha pa za tsiku la Ambuye, tizikhala osaopa pakuphunziriratu kumafa tsiku ndi tsiku. Ambiri, we are afraid to die. We are afraid of the day of the Lord because we haven't learned to die on a daily basis. Tikuyenera tiyambirire tupansi pompano monga amachitira oyera osiyanasiyana, tife kumakhalidwe osiyanasiyana, tife kunyada kwathu, tife kukudzikonda kwathu, tife kukudziwundikira kwathu, tife ku zinthu zonse zimene Mulungu amatiletsa. Tikaphunzira kumafa every day, it will be very easy for us to die ku zinthu zimene zili zapansi pano. Ambiri timadana ndi ifa, ambiri sitifuna kukambirana za ifa, ambiri sitifuna kukambirana za tsiku lomaliza, ambiri sitifuna kukambirana za tsiku la Ambuye, chifukwa chonena kuti moyo wathu timautenga ngati it's everything. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti ationetse kuzindikira koma konzekera zinthu zimene zili kudza, zinthu zimene Ambuye akhala kutichenjeza. Zinthu zonse zidzatha, mawu a Mulungu sadzatha, mphamvu ya Mulungu sidzatha, mzimu wathu sudzatha, udzangosintha kolowera koma yosatha kapena kuchonongeko. Ambuye lero atithandize kumakonzekera za tsiku la Ambuye. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yeah.